Hey guys, abanye abantwana bayakwazi uziphatha. At the age of 27, iqwabe twins sana kanti zisezi-virgins, uVirgin noVirginia. Niyazi mos uba abanye abantu bathi befika ku-27 years sebenabantwana ngayi-3. Abanye bathi befika ku-24 sebenabantwana ngayi-2, including myself. Molweni ndinamkela kuMamgobhozi TV. So nazi uqobe twins ke guys xa babezibheke kwaNongoma kukho ilantuka ezinto kwezohlolwa kwamantombazana. Thina ke kweli cala lethu amaXhosa ayonto besiyenza, especially kweli cala mna ndikhulele ngakulo. So it's so interesting wethu bethinani ubona, and I think mhlambi ba nathi sasenazo into ezinjalo mhlambi ngesizigcine sazi-virgins for longer. Kubaluleke kakhulu kuthina siyayitshengisa ingane ukuthi ungaba umculi uphinde futhi ube yintombi. Ungakwenza lokho. Abantu abaningi banalo ithemba lalokho, but siyayitshengisa ingane ukuthi you can also do that. Umhlanga ubaluleke kakhulu ukuthi ingane uyiqoqile iningi, and nathi siyayifaka kuleyo ngxenye ukuthi umhlanga uyiqoqile ingane eziningi. Yes, nathi sikwazile ukuthi kusibamba sesibelana bonomama neziyalo nokukutshengisa ukuthi uma uhamba umhlanga indlela oyiphatha ngayo, indlela owenza ngayo. So kubalulekile ngoba ukufundisa futhi nendlela okuyiphatha njengomuntu wesifazane ukuthi ufune ukuyiphatha kanjani. Ziqwabe twins ke ezo ezingabaculi zithetha nge-experience yabo xa bezibheke kuhlolo. Now sababona ke banechaphaza elimhlophe elichazayo uba bazintombi nto at the age of 27 ngoba bazalwa ngo-1997. Now iqwabe twins ke sazazi okokuqala ngoba zibe kwi-Idols, and then emveni koko baphuma ke kwi-Idols babe sebesebenza no-DJ Tira onguye ke owathatha icareer yabo wayenyusa babanga babantu okanye abaculi sibaziyo namhlanje. Kuhle ke ubona bebonisa abantwana abatsha uba nabantu abangosaziwayo uyakwazi uba uzigcine uziphethe kakuhle, awudingi uba utyhalwe yipressure oyibonayo yabantu. Ngoku bayakwazi ubona abantu abangosaziwayo abaculayo abasengamantombi. So sort of like bayifashion lena. Uyabona inhle kuloo nto leyo yokwenza izinto ezipositive ngolu hlobo uba zibe yifashion, because kubalulekile uba abantwana bazigcine ubuntombi yabo as long as possible, because zininzi into ezenzekayo phandle apha. Kukho izifo, kukho nokukhulelwa. So ke intle kakhulu into yobona abantu abangosaziwayo kwaye besebatsha beziqenya ngobuntombi babo, ingangenyani ikhuthaze nabanye abantu abasebatsha bagcine ubuntombi babo. Kukho ke nengxaki enkulu esinayo, into yohlukunyezwa kwabantwana. So nale nto yohlolwa ke kwabantwana iyanceda ke uba ngenye ixesha kufunyaniswe umntana kaseyontombi, only to find out that kanti kukho umntu omhlukumezayo. Now ke ii-cultures azifani, so abanye abantu ke kwi-culture zabo azenziwa izinto ezinje, kodwa ke loo nto ayithi umntu akanozigcina eyintombi. Noba awuzohlolwa umntu angazenzela for isiqu sakhe. So sithi ke congratulations kuVicky noVirginia ngokuba bazigcine bengamantombi bade babe kule minyaka bakuyo. Enkosi kakhulu ke nakuni ngothi nibukele le video. Khanike nitsho uba nicinga ntoni ngayo. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.